Mae diolch yn fawr am gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr wythfed o mis Ionawr 2025. Felly, union yn y fideo hwn, dwi'n mynd i'r amgeisio i mensefydlu yr rhaglen fan yma gyda'r enw OpenVINO. Felly, mae'r hwn yr meddywedd cynigwyd ar gyfer dealltwriaeth cyfredol neu Artificial Intelligence oddi wrth Intel. Felly, i mewn yn y fideo o blaen, wrth yn amgeisio i mensefydlu meddywedd gyda'r enw Stable Diffusion ac roedd hynny yn dibynnu ar cardyn ar gyfer y graffig neu ar gyfer lluniau oedd wrth NVIDIA. Felly, oherwydd nad oedd y cardyn NVIDIA mensefydlwyd i mewn yn cyfrifiadur ac hefyd oherwydd nad oedd y gwrwr ar gyfer yr cardyn hwnnw personol i mewn yn y cyfrifiadur, nid oedden nhw'n yn gallu symud ymlaen gyda'r mensefydliad. I ddweud y gwir, llwyddais i mensefydlu Stable Diffusion, ond i genedlaethio yr llun oddi wrth y destun, roedd angen rhaid ar gyfer y meddywedd hon, sef Stable Diffusion, i defnyddio y gyrwr ar gyfer yr cardyn ar gyfer NVIDIA, ac oherwydd nad oedd NVIDIA yn bresennol i mewn yn cyfrifiadur nad oedd yr Stable Diffusion yn gallu genedlaethio llun oddi wrth y destun. Felly, y tro hon, yn hytrach na defnyddio yr meddywedd honno, dwi'n mynd i defnyddio meddywedd amgen gyda'r enw OpenVINO. Mae'r hwn cynigwyd oddi wrth Intel, felly does yn angen ar gyfer yr cardyn NVIDIA. Mae'r hwn yn dibynnu neu defnyddio y cardyn llun oddi wrth Intel ac hefyd fan yma i mewn yn fy cyfrifiadur. Dwi'n yn defnyddio cardyn Intel ar gyfer y llun neu graffig ac hefyd ar gyfer yr CPU neu'r cyfreithwr ar gyfer y cyfrifiadur. Felly, fan yma dyma'r gydalen glanio ar gyfer y meddywedd hon, sef OpenVINO, sef ar cyfeiriad o docs.openvino.ai /2024 /index.html. Felly, mae'r wefan hon yn cynnwys y holl gwybodaeth yr un eisiau i mensefydlu ac i redeg meddywedd hon, sef y meddywedd AI oddi wrth Intel, sef y meddywedd deallus cyfredol gyda'r enw OpenVINO. Felly, os ydyn edrych ar y panel ar y ochr chwith, mae gyda ni diwylliant o sut i blaendeithio gyda'r cyfraith o'r mensefydlu hwn. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i dilyn y llwybr ar ddangoswyd i mewn yn y diwylliant ar y ochr chwith yma yn gyntaf i mensefydlu yr OpenVINO, ac wedyn ar ôl hynny dwi'n gallu dechrau i dysgu ynglyn ar gorchwilion yr yn gallu cyflawni neu cwblhau yn defnyddio yr taclen deallus cyfredol hwn. Ond yn gyntaf, ynglyn ar y dogfennaeth fan yma, ar y wefan fan yma, felly mae'n gyda ni am mor yr aruthrol o gwybodaeth ar gael, lle ydyn gallu dysgu am mor aruthrol ynglyn ar deallusrwydd cyfredol. Felly, nid yn unig fel hyn, yn gallu hefyd yn llachrythol o holl wefan fan yma, oddi wrth Intel, meddywedd hon gyda'r enw OpenVINO ar gyfer yr CPU neu'r Central Processing Unit neu'r uned cyfreithio canolog ac hefyd yr CPU neu GPU neu'r Graphic Processing Unit neu uned yr cyfreithio graffig neu llun ac hefyd yr NPU sef Neural Processing Unit neu yr uned cyfreithio ymyneddol, ac hefyd beth ydyn yn gallu gwneud gyda'r deallusrwydd cyfredol fan yma os ydyn yn torchi lawr ar y panel ar y ochr y chwith. Felly, fan yma ydyn yn gallu edrych ar tutorial ac gael ar gyfer
taclunnau a gael trwy'r meddalwedd hon, enghraifft os ydyn eisiau i genedlaethol lluniau wrth testunau, enghraifft ydyn gallu defnyddio taclen hon gyda'r enw Unified Image Generation wrth Omnigen ac hefyd OpenVINO. Ac hefyd mae'r enghraifft yma 172 o'r tutorialau neu'r hyfforddiannau fan yma ar gael. Felly os ydyn yn dewis i arddangos enghraifft 15 o'r myndod y dau ar tudalen, felly ydyn gallu gweld mae gyda ni amor helaethwydd o'r taclunnau i genedlaethol cymwysiadau ac i hunan symudoleiddio gorchwilion trwy defnyddio technoleg newydd o'r deallusrwydd cyfrifiadol. Felly, sut i llawrytho y dogfennaeth hwn? Felly, ar gyfer hwn, mae angen i ni i morffodio i'r unwaith eto i'r tudalen glanio fan yma, sef ynglyn ar os ydyn yn dachwelyd i'r gyntaf tudalen fan yma. Ac wedyn, os ydyn wedyn ar diwyllian ar y ochrwydd yn clicio ar i mewnsefydlu yr OpenVINO. Os enghraifft os ydyn yn clicio ar gyswllt fan yma i mewnsefydlu neu install OpenVINO fan yma ar y ochrwydd. Felly nawr ar y ochr dde mae gyda ni y botwm download docs neu i llawrytho dogfennaethau. Felly nawr os ydyn clicio arno fe, mae gyda ni diwyllian o ai fel .pdf neu fel zip. Felly os ydyn yn clicio ar .zip fan yma, felly nawr mae'n llawrytho .zip. Felly dyn wedi gwneud hynny o'r blaen. Felly fan yma, dyma'r fel zip yn eisoes llawrythwyd yn gynerach. Mae'r hwn gyda'r enw 2024, felly nawr os ydyn yn clicio arno fe i'w agor, dyma'r pegell gyda'r enw 2024, a dyma'r holl gymwysiad, felly beth ydyn ni'n gwneud yw ydyn ni'n gallu copio neu dyblegio y holl gymwysiad i mewn yn y pegell hwn, trwy bwyso ar botwmau Ctrl A neu rholi A, a wedyn i clicio ac wedyn i dewis i gopio neu i deblegio, ac wedyn ydyn ni'n gallu creu y pegell newydd rhywle arall i mewn yn cyfrifiadur, i mewn yn cyfrifiadur'n ffeil. Ac wedyn, fan yma, dwi'n wedi gwneud hyn o'r blaen. Dwi'n wedi creu y pegell newydd dan yr pegell greddyn, ec, a gyda'r enw darillech OpenVINO, darillech 2024, ac dwi'n wedi declicio, ac wedyn dwi'n wedi dewis i lidio mewn, ac dyma'r holl cymwysiad wedi ei copiwyd o'r blaen nawr yn bodoli i mewn yn y pegell hon. Felly os ydyn eisiau i agor tudalen ar gyfer yr wefan hon, sydd nawr yn bodoli i mewn yn y cyfrifiadur lleol, ydyn ni'n gallu clicio ar y ffeil gyda'r enw index.html fan yma, fel hwn. A dyma fe, nawr ydyn yn edrych ar y dudalen wefan ar y cyfrifiadur lleol sydd yn bodoli i mewn yn y pegell o'r ec, a wedyn yr llan gwahanol, blind slides, darillech OpenVINO, darillech 2024, blind slides index.html sydd yn bodoli i mewn yn y cyfrifiadur lleol. Wedyn nawr, dwi'n mynd i parhau gyda'r llwybr o'r mewnsefydliad trwy defnyddio dudalen wefan hwn ar gyfrifiadur lleol. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd unwaith eto i edrych ar yr erfyniadau cefndrefn fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i wirio, mae gyda mi yr erfyniadau angenrheidiol ar gyfer y mewnsefydliad, ac wedyn dwi'n mynd i dilyn yr hyfforddiannau i mewnsefydlu yr meddalwedd, ac wedyn dwi'n mynd i mewnsefydlu yr nodyn llyfr hefyd ar gyfer dysgu o'r daclennau eraill cysylltiedig gyda'r meddalwedd hon o'r deallusrwydd cyfrifiadol. Wedyn, yn gyntaf, dwi'n mynd i wirio ydy gyda fi yr erfyniadau angenrheidiol ar gyfer mewnsefydliad hwn.
drwy'r declicio ar y cyswllt fan yma ar gyfer yr efynadau gyfundrefn ac wedyn I agor yn y tab newydd fan yma. Felly fan yma ar y tudalen hon, yn gallu edrych ar yr erfyniadau gyfundrefn yn credio ar gyfer y meddalwedd hon. Felly anglyn ar yr ECPU neu'r uned cyfreithio canolog. Felly mae'r hwn yn rhestru yr caledwaith cynnalwyd. Felly, os ydyn eisiau I darganfod pa fath o'r caledwaith yr rhedeg I mewn yn ein cyfrifiadur, rydyn yn gallu agor yr rheolwr ar gyfer y gorchwilio neu y task manager trwy'r pwyso ar y botymau Control-Alt-Delete neu delay, rheoli, amgen. Ac wedyn, pan ydyn yn gwneud hynny, ydyn wedyn yn gallu dewis y task manager neu y rheolwr gorchwilion, ac wedyn ydyn yn gallu edrych ar yr rhagwyneb fel yr un fan yma gyda'r cyfreithiadau sydd yn rhedeg ar y foment ar y cyfrifiadur. Felly, os ydyn eisiau I darganfod enghraifft pa fath o'r ECPU neu'r uned cyfreithio canolog sydd yn bodoli I mewn yn cyfrifiadur, ydyn gallu clicio ar y 3 bar fan yma, a wedyn ydyn gallu clicio ar yr dewisiad ar gyfer yr performance neu y perfformiad fan yma. Ac wedyn, anglyn ar yr ECPU, os ydyn clicio ar yr ECPU fan yma, felly nawr, mae hwn yn dweud mae gyda ni yn bodoli I mewn yn y cyfrifiadur hon, yr Intel Core i5 cysylltnod 64DDM-T ECPU. Felly nawr, os ydyn dachwelyd i'r dudalen ac edrych ar y rhestr o'r caledwaith ar gyfer y ECPU fan yma. Felly, ar ôl chwilio ar y rhyngryd trwy defnyddio y period chwilio, dwi'n wedi dod I hyd o'r dudalen oddi wrth Intel fan yma ac un ar yr uned cyfreithio canolog fan yma, neu craidd fan yma oddi wrth Intel ar gyfer y model o i5 64DDM. Felly, anglyn ar yr casgliad o'r cynrychiad hwn, mae hwn yn rhan o'r chweched genedlaeth o'r cyfreithwyr. Felly nawr, os ydyn edrych ar yr manylion anglyn ar yr ECPU, felly mae'r dan yr caledwaith cynnalwyd, mae gyda ni y chweched i'r 40 fed yr genedlaeth o'r cyfreithwyr craidd ar gyfer Intel. Felly, anglyn ar yr ECPU, mae'n yn unig ddim ond prin yn cydweithio gyda'r meddalwedd hon. Felly, ydyn wedi gwirio anglyn ar y ECPU, beth am yr ECPU, uned gyfreithio ar gyfer y llun neu graffig. Felly, os ydyn unwaith eto dachwelyd i'r panel neu'r rheolifwrdd ar gyfer yr rheolwr gorchwilion neu task manager, unwaith eto os nawr yn clicio ar yr ECPU ar y gwelod fan yma. Felly nawr, mae'n dweud mae'r hwn yr Intel HD Graphics 530. Felly nawr, os ydyn dachwelyd i'r rhestr fan yma, felly fan yma ydyn gallu gweld mae gyda ni yr Intel HD Graphics. Felly mae'r ECPU wedi ei wirwyd. Mae'n cydweithio gyda'r meddalwedd hon. Beth am yr NPU, sef y uned cyfreithio ymuneddol. Felly, os ydyn edrych ar yr rheolifwrdd fan yma ar gyfer yr rheolwr gorchwilion, felly, os ydyn tochli I lawr, does dim unrhyw rhaniad ar gyfer yr NPU, felly mae'r hwn yn arddocau. Nad ydy'r unrhyw NPU wedi ei bodoli I mewn yn yr cyfrifiadur hwn. Felly, fan yma, mae gyda ni gofyn a fydd yr meddalwedd hon yn gweithio heb yr NPU. Felly, os ydyn yn darllen yn manwl anglyn ar yr disgrifiadau fan yma, felly nid ydy ei yn dweud mae'r NPU yn anghyfreithiol. Mae'n dweud,
Certain hardware, including but not limited to GPU and NPU, requires manual installation ac yn y blaen. Felly, mae'r testyn hwn nid yn hollol glir ynglyn â'r erfyniad o'r NPU. Felly, mae'r geriadiad fan yma yn weddol benodol. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd i parhau gyda'r nesefydliad ac felly dwi'n mynd i darganfod y fydd yr meddalwedd hon yn gallu gweithio heb yr NPU. Wedyn, ynglyn â'r efrynadau eraill, enghraifft yr gyfundrefn weithredydd ac hefyd yr amgylchiad ar gyfer y W gwr. Felly, os ydych chi'n clicio ar y tab ar gyfer Windows 11, felly, os ydych chi'n eisiau enghraifft i gyfundru yr meddalwedd yn lleol ar gyfrifiadur, felly mae'n angen i ni defnyddio llyfrgelloedd ar gyfer acwneg, ond nid ydyn nhw'n yn gwneud hynny, felly nid y maen nhw'n angenrheidiol, ond os ydych chi'n eisiau i rhedeg yr apau sydd yn barod wedi ei gwneud, felly mae'n angen i ni i mynd sefydlu y pecynau fan yma. Felly mae'n angen i ni i mynd sefydlu yr pecynau oddi wrth y cyswllt hwn. Ac hefyd, os ydych ni eisiau i adeiladu yr meddalwedd, mae'n angen i ni y rhain hefyd. Ac wedyn, ynglyn â'r dosbarthiadau neu distributions gwahanol ar gyfer OpenVINO, sef mae'r rhain yn cyfeirio at dosbarthiadau ar gyfer yr llwyfannau neu amgylchiadau gwahanol ar gyfer OpenVINO. Enghraifft, os ydych ni eisiau i mysfydlu trwy'r NPM, felly mae'n angen i ni yr meddalwedd hon, sef Node.js version 21 neu yn uwch ar gyfer Linux, ac hefyd ar gyfer Windows, mae hwn yn 21 yn uwch. Ar gyfer NPM, y dosbarthiad ar gyfer trwy'r NPM, neu trwy'r EUM, neu trwy'r zipper, neu trwy'r meddalwedd ohono. Felly, ar ein gyfer ni, felly ydyn ni'n mynd drwy'n tybiad i defnyddio yr un fan yma gyda'r archif, felly ynglyn â'r llyfrgelloedd ar gyfer acwneg, felly mae'n dweud mae'r hwn yn angenrheidiol, mae'r hwn yn dybyniad craidd ar gyfer yr amser rhedeg ar gyfer OpenVINO, felly mae'n angen i ni i'r llawritho ac i mynd sefydlu hwn yn ychydig yn hwyrach. Ynglyn â'r ystydfod weledol Microsoft neu Microsoft Visual Studio 2019 neu yn hwyrach. Felly, mae'r hwn yn angenrheidiol os ydyn dim ond yn eisiau i dyblygu rhyw fath o'r app gyda'r OpenVINO. Felly, yn ein sefyllfa ni, felly nid ydy'r hwn yn angenrheidiol. Ynglyn â'r make, felly, unwaith eto, mae'r hwn yn dywysol, felly mae'r hwn yn unig ar gyfer adeiladu o'r cymwysiadau. Felly, dwi'n meddwl nid ydyn eisiau hwn yn yr un fodd, ond mae'n angen i ni y Python fan yma, ac mae'r dillangad ar gyfer Python yn angen i fod rhwng 39 i 30. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl dwi'n mynd i parhau gyda'r sefydliad, gyda'r gofynod enfawr, uwchlawr, gofyn ynglyn â'r NPU. Felly, os nad ydym yn y diwedd gallu rhedeg meddalwedd hon heb yr NPU neu'r uned gyfreithiwr ymuneddol. Felly, dwi'n gwybod mae'n angen i edrych rhyw fath o'r cyfrifiadur neu periant arall lle dwi'n gallu dod o hyd ohono fe gyda'r NPU. Ond yn y cyfamser, dwi'n mynd i parhau gyda'r sefydliad a wedyn i ddarganfod mor bell yn gallu mae'n deithio i mewn yn y cyfrwaith hon.
Felly, ac efo hyn, os na yn dacwelyd i'r panel ar y ochr yr chwith, fan yma, dan cael daclywyd, mae gyda ni mewnsefydlu yr OpenVINO. Felly, fan yma, mae gyda ni diwylliadau ar gyfer i mewnsefydlu yr amser rhedeg ar Linux, Windows, Mac OS, neu i creu yr Yocto image, neu yr OpenVINO Gen AI Blas. Felly, ynglyn â'r rhain, dwi'n meddwl mae'r rhain sydd amrywaith ychwanegol ar gyfer yr OpenVINO. Os ydyn eisiau i ddim ond i mewnsefydlu yr OpenVINO cyffredinol, felly ydyn gallu dewis un o'r tri fan yma. Felly, dwi'n edrych i mewnsefydlu yr OpenVINO ar Windows. Felly, mae'r rhaniad hwn sydd yn perthnasol. Felly, ynglyn â'r diwylliadau ar gael, sef i defnyddio yr archif, neu PYPE, neu Condaforge, neu VPKEG, neu Docker, neu Conan, neu NPM. Felly, mae'r rhain i gyd yn ffyrdd neu ffyrddiau gwahanol i mewnsefydlu yr meddalwedd. Felly, yn arferol, os dwi'n defnyddio y Python, dwi'n arferol yn mewnsefydlu yr pecynnu o ddod Python trwy'r rhedeg yr gorchymyn Python. Ac wedyn, enghraifft i creu neu i mewnsefydlu yr amgylchiad rhithiol gyda'r gorchymyn fel hwn. A wedyn i dechrau neu rhedeg yr amgylchiad rhithiol, a wedyn i rhedeg yr meddalwedd neu gorchymyn ar gyfer rheolwr pecyn ar gyfer Python, sef pip i mewnsefydlu yr pecynau. Ond gofyn gyda'r hwn yw, dwi'n defnyddio cracking bash union yn Sigwin, yn y trachnad i defnyddio cymell gorchymyn Windows yn arferol oherwydd dwi'n canfod mae'r taclau ar gael union yn Sigwin yn fwy helaeth nag union yn cymell gorchymyn ar gyfer Windows. Felly, os dwi'n defnyddio Sigwin, cracking bash i mewnsefydlu yr OpenVINO, felly fe allai hynny yn achosi trafferthion os dwi'n eisiau, yn enghraifft, os nad ydy'r cydrannau neu rhanbarthau o'r meddalwedd yn gweithio gyda Sigwin, felly fe allai hynny yn achosi trafferthion lawr llinell. Felly, dwi'n gallu defnyddio un o'r diwylliadau eraill, fel enghraifft Docker neu NPM, ond mae'r meddalwedd hyn, sef meddalwedd i mewnsefydlu hyn, rhain sydd yn ychydig yn arbenigiadol. Felly, os ydych chi'n ddim yn eisiau i mewnsefydlu y meddalwedd, sef yr amser rhedeg ar Windows, felly dwi'n meddwl symlaf yw yr un fan yma i defnyddio yr archif. Peth yma'r hwn yn ystyru yw ddim ond yn llawrythol yr ffeil archif, fel enghraifft union yn yr ffeil zip, a wedyn i defnyddio yr oroeswr Windows neu Windows Explorer i gopio ac i leidio mewn i symud y ffeil o gwmpas i'w mewnsefydlu ar Windows. Felly dyma'r ystyr o defnyddio archif. Ynglyn â'r ystyr o'r term runtime, mae'r hwn yn cyfeirio at yr ffeil sydd yn rhedeg. Felly, mae gyda ni y ffeil sydd yn codtaddiad, felly ydyn yn ysgrifennu y rhaglen i rhedeg. Felly, enghraifft, mae'r hwn yn ysgrifennu union yn y rhaglenni Python neu Ychwaneg, neu JavaScript neu beth bynnag. Felly, mae'r hwn yn galw yr codtaddiad neu source code os ydyn ni eisiau i rhedeg yr ffeil terfynol. Felly, mae angen werthu i ni i cyfyntyru yr ffeil, enghraifft oddi wrth yr ychwaneg i'r deiolyn neu'r ffeil
binary neu'r ffel deuolyn, ac mae'r ffel deuolyn hyn yn ei galw y runtime neu'r amser rhedeg. Felly, rydyn yn gallu dim ond yn llawrytho'r amseredig neu y deuolyn ynglyn â'r term runtime neu amser rhedeg ynglyn â'r rheswm pam nad ydyn nhw'n defnyddio'r term binary neu deuolyn. Y rheswm yw oherwydd os maen nhw'n yn ysgrifennud i mewn aneudiaeth o glenni sydd yn defnyddio y dehongliwr fel Python neu PHP, felly nid ydy'r deuolyn y binary sydd yn cael ei creu, ond mae gyda ni dim ond yr ffeil terfynol, sef y runtime, sef yr amser rhedeg. Felly, dyma'r peth y maen nhw'n yn ystyru gyda'r defnyddiad o'r term runtime neu amser rhedeg. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd i dilyn yr digwyddiad ar gyfer i defnyddio yr archif fan yma, oherwydd dwi'n gallu mewnsefydlu hwn yn arferol trwy'r enghraifft yr berth neu moddiau arferol ar gyfer Windows, ac wedyn os dwi'n eisiau i rhedeg nhw i mewn yn Sigwyn, dwi'n gallu gwneud hynny hefyd trwy'r terfynell, trwy'r cregyn bell i mewn yn Sigwyn. Felly, fan yma, mae gyda ni y nodyn sydd yn dweud cyn mewnsefydlu OpenVI, gweler tudalen ar gyfer yr arfeiniadau cefngrefn, felly rydyn wedi gwneud hynny, ac ar y moment mae gyda ni gofyn mar uwchben yr NPU, fe allem ni'n methu i mewnsefydlu neu rhedeg meddalwedd oherwydd y diffygrwydd o'r NPU, ond cawn ni'n gweld pan rydyn yn cyrraedd hyd at y fan yna. Felly, ynglyn â'r troedfad gyntaf, mae angen i ni i llawrytho ac i mewnsefydlu yr OpenVINO Core Components. Felly, yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i greu y bregell Intel dan y bregell fan yma, fel hwn. Felly, dyma'r arloesio Windows neu Windows Explorer. Dyma'r bregell gyda'r enw Program Files x86. Felly, dwi'n mynd i clicio ar y botwm yma, newydd, i creu bregell newydd, fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i clicio ar y botwm i cadarnhau. Dwi'n eisiau cyfrifiad hwn i barhau, ac wedyn dwi'n mynd i roi yr enw Intel, fel hwn. A dyma fe. Ac wedyn, mae angen rhaid i ni i lawrytho yr ffeil archif ar gyfer amser rhedeg ar gyfer Windows, fel hwn. I clicio arno fe. Felly fan yma mae'n dweud mae gyda ni yr ffeil gyda'r oldiadad SHA 256. Felly, os ydyn eisiau i wirio, mae'r llawrythiad yn holl llwyddiannus heb unrhyw sicrediad ar yr ffeil drwy'r llawrythio, ydyn gallu rhedeg gorchmyn hwn i wirio mae'r ffeil ar ôl yr llawrythiad yn hollol perffaith. Felly, yn gyntaf, ydyn yn gallu clicio ar gyswllt i'w llawrythio, fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i clicio ar y ddau ohonynt, fel hwn, ac hefyd fel hwn. Ac wedyn i achos ar gyfer llawrythiad i gwblhau. Felly nawr, fan yma, mae gyda ni y ddau ffeil wedi ei llawrytho. Felly os ydyn eisiau i rhedeg yr gorchmyn syd util neu'r cyfleusterau ar gyfer yr dystiolaeth neu dystiolaethau. Felly, mae'n angen rhaid i ni i rhedeg y terfynell ar gyfer y cymwch gorchymyn Windows. Felly, ar gyfer hyn, mae'n angen rhaid i ni i bwyso ar y botwm Start neu dechrau o'r Windows, fel hwn. Ac wedyn, i mewnbynnu yr lythrennau XMD. XMD ar gyfer y gair Saesnig command, ac mae'r hwn yn dechrau y terfynell fan yma ar gyfer yr cymell gorchymyn neu Windows Prompt ar gyfer Windows. Felly, os ydyn eisiau i morio i mewn yn yr bregell ar gyfer yr llawrythau, mae angen rhaid i ni i mewnbynnu y gorchymyn XD ac wedyn downloads fel hwn.
Ac wedyn, os ydyn isio i wirio neu carnhau, ydyn union yn y pethau gywir, ydyn gallu rhedeg y gorchymyn i add neu directory neu gyfeiriad, dir, ac wedyn ydyn gallu mewnbynnu yr serenod neu serenig, a wedyn yr OpenVINO, a wedyn serenig fel hwn, ac wedyn dodiad. Felly nawr, mae'n rhestru ddau fel fan yma. Felly, i rhedeg y gorchymyn, felly mae'n rhaid i ni i mewnbynnu yr gorchymyn cert util fel hwn. Ydy'r meddalwedd hwn wedi ei mensefydlu mewn yn y cyfrifiadur hwn, felly ydyn gallu gweirio trwy rhedeg y gorchymyn cert util, ac wedyn namin H ar gyfer help fel hwn. Ac dyma'r allbeniad. Felly mae'n carnhau, a mae'r gorchymyn yn bodoli mewn yn y cyfrifiadur hwn. Felly nawr ydyn gallu rhedeg y gorchymyn cert util, ac wedyn namin, ac wedyn namin, ac wedyn hash file, ac wedyn yr enw o'r ffeil. Felly nawr, os ydyn yn copio neu defnyddio yr enw o'r ffeil ar gyfer yr ffeil zip fel hwn, ac wedyn yn gludio mewn fel hwn, ac wedyn, os ydyn nawr yn mewnbynnu yr gar SHR yn y prif drysenau, ac wedyn 2, 5, 6, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad fel hwn. Felly nawr, mae'n allbynnu yr cod fan yma. Felly nawr ydyn gallu agor yr ffeil gyda'r ofdodiad .sha256. Yr hwn fan yma, os ydyn yn declicio ar dy fe mewn yn Windows Explorer neu Windows Loeswr, ac wedyn dewis i adolygu mewn yn Notepad. Felly, dyma'r ffeil fan yma, gyda'r ofdodiad SHR 256, ac felly nawr, os ydyn cymharu yr gwerth mewn yn y ffeil hwn, mae'n dechrau gyda'r 45A71A, felly mae'r allbeniad yn dechrau gyda'r 45A71A, ac mae'r cod yn derfynu gyda 17A53, ac ynglyn â'r allbeniad mae'n derfynu gyda'r 17A53. Felly mae'r allbeniad yn cymaru. Felly mae'r hwn yn gwirio neu carnhau mae'r ffeil llawrythio wedi ei llawrythwyd heb unrhyw ysgrediad. Felly nawr, yn ôl ar y tudalen, ac wedyn mewn yn y traedfan nesaf, felly mae'n rhaid i ni ddim ond i alltynnu yr ffeil mewn yn y ffeil zip, ac wedyn yw mewn osod mewn yn yr ffegell gyda'r enw Intel creuwyd o'r blaen. Felly, ydyn gallu gwneud hyn trwy'r defnyddio y Windows Explorer neu yr arhoeswr Windows, drwy enghraifft clicio ar y ffeil zip fel hwn, ac wedyn i alltynnu y cymeisiad, ac wedyn yw clicio mewn yn y ffeil neu ffegell ar gyfer Intel, neu ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn hwn. Felly, gan ein bod arfmwyd mewn yn y ffegell angenrheidiol ar gyfer yr gorchymyn hwn, felly ydyn gallu copio yr llinellau hwn, ac wedyn yw clicio mewn yn y terfynell i rhedeg yr un swyddogaeth neu'r gwrthodiad. Ond yn gyntaf, ydy tar wedi ei mensefydlu mewn yn y cyfrifiadur hwn, unwaith eto os ydyn nawr yn rhedeg gorchymyn tar namin help neu cymorth. Felly, dyma'r allbeniad sydd yn carnhau mae'r meddalwedd neu gorchymyn tar wedi ei mensefydlu mewn yn y cyfrifiadur hwn hefyd. Felly nawr, ydyn gallu clicio ar icon hwn i gopio y llinellau hyn fel hwn. Ac wedyn yw clicio mewn yn yr cymell fel hwn. Felly, mae gyda ni yr gwahaniaeth mewn yr enw
o'r ffeil zip. Felly, dwi'n meddwl efallai ar yn gallu gwneud yr un peth drwy'r Windows Explorer neu'r roeswr Windows. Sef i clicio ar y ffeil zip a wedi i dewis yr copi neu copio ar ôl pwyso ar yr llygoden neu clicio ar llygoden fel hwn, a wedyn nawr os ydyn yn borffolio i'r pregell Intel fan yma sydd dan y pregell program files un yn y cronfychu crwn X86 sydd dan yr prif pregell ec neu gyrrwr ec. Felly nawr os ydyn clicio ar pregell hwn neu declicio ac wedyn i dewis i glifio mewn fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar y botwm i barhau. Ac nawr mae angen i achos ar gyfer gwrthodiad hwn. Felly nawr, mae'r allyniad o'r cymwysiad yn y zip fel wedi ei cwblhau, a dyma'r ffeil allan o'r ffeil hynny, ac os ydyn yn clicio ar y pregell fan yma, felly dyma'r cymwysiad fan yma. Felly wedyn os ydyn nawr yn dychwelyd i'r dudalen ar gyfer yr troedfa nesaf, nawr mae gyda ni yr troedfa i mewnsefydlu llyfrgell Python NumPy. Felly mae hwn yn acredol yn unig os ydyn ni eisiau i ddefnyddio yr RPE Python neu'r rhwngwyneb rhaglenni cymwysiad ar gyfer Python. Felly ydyn ni'n gallu defnyddio yr ffeil requirements.txt neu erfyniadau.txt wrth pregell program files x86 Intel OpenVINO 2024 Python. Felly fan yma dwi'n yn sylwi mae'r enw o'r pregell yn ychydig yn wahanol. Felly dwi'n gallu copio neu dyblegio yr enw o'r pregell anghyfreithiol fan yma. Ac wedyn dwi'n gallu dychwelyd i'r Windows Explorer neu roeswr Windows. Ac wedyn ei enwi i'r enw anghyfreithiol ar gyfer yr gyfrifiad hwn. I glido mewn yr enw anghyfreithiol, ac wedyn i mewn yna fe os yr edrych i mewn yn y pregell ar gyfer Python. Felly mae gyda ni ffeil gyda'r enw requirements.txt neu erfyniadau.txt. Felly dyna fe. Felly nawr os ydyn yn agor yr ffeil yma, dyma'r cymwysiad fan yma. Felly dyma'r gosodiadau ar gyfer y sefydliad o'r llyfrgell gyda'r enw NumPy. Felly, ar gyfer hwn, yn gallu copio neu dyblegio yr corchymyn fan yma, neu y corchmynion fan yma, a wedyn i redeg i'w mewnsefydlu. Felly, dwi'n mynd i clicio ar y eicon fan yma, ac wedyn i mewn yn ôl yn yr terfynell ar gyfer cymell Windows fan yma. Dwi'n gallu agor yr notepad newydd neu'r nodyn o bell neu nodyn gobell newydd, a wedyn i'w glido mewn, a wedyn nawr dwi'n gallu diblegio llinell gan llinell i redeg grŵp llinell yn unigol fel hwn. Felly yma mae angen i ni i newid yr pregell i'r hwn fan yma. A dyna fe, nawr rydyn yn bodoli i mewn yn yr pregell gywir, sef yr un sydd am OpenVINO 2024 dan y pregell Intel fan yma, ac nawr rydyn gallu redeg yr gorchymyn nesaf yr un fan yma. Os nawr yn copio neu dyblegio y llinell, ac wedyn i'w lid mewn fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm ddodiad ar ôl sicrhau rydyn wedi cysylltu gyda'r rhwngryd ac yr ydym, ac wedyn i pwyso ar botwm ddodiad fel hwn, ac wedyn i achros.
Nawr, ar ôl oddeutu 2 funud, mae'r llwyddiad ac hefyd y sefydliad o'r numpau wedi gorffen yn llwyddiannus fan yma. Felly rydyn gallu parhau i'r troedfa nesaf, sef yr un fan yma. Felly, mwyn symlrwydd, ac dwi'n meddwl ar gyfer yr safon hefyd o'r cyfyriadau ar gyfer yr becinau ac yn y blaen, mae'n rhaid i ni i greu y cyswllt symbolaidd ar gyfer y cyfeiriad, ar gyfer sef y cyfeiriad OpenVINO 2024. Felly mae'n rhaid i rhedeg y gorffen hwn. Felly yn un modd rydyn gallu clicio ar y icon fan yma i gopio neu dyblygu ac wedyn yn ôl i mewn yn yr notepad neu yr nodyn o bell fan yma. Dwi'n gallu rhedeg yr gorchymyn yn unigol fel hwn. Yn gyntaf i'w gopio ac wedyn i glicio mewn y gyntaf fel hwn. Ac wedyn yr ail i gopio neu dyblygu, ac wedyn i'w glidio, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. A dyna ni, nac ydy, felly mae'n dweud mae'r mynediad wedi ei nacau neu gwaharddwyd. Felly, i redeg y gorchymyn hwn, mae'n amlwg mae'n rhaid i ni i redeg fel yr adweinydd neu'r administrator. Felly, yn arferol, os ydym ni eisiau i newid i'r adweinydd, rydyn gallu defnyddio y gorchymyn net, user, ac wedyn administrator, ac wedyn blind slice active, ac wedyn llawn wahanol yes. Ond ar y tro hon, mae gyda ni y neges gwell sy'n dweud unwaith eto mae'r mynediad wedi ei nacau gyda'r gwall cyfundrefn 5 wedi digwydd. Felly, ac ar hwn, mae'n rhaid i ni i rhedeg fel yr adweinydd. Felly, ar gyfer hwn, mae'n rhaid i ni i dilyn yr troedfedd yn canlynol. Gyntaf, mae angen i pwyso ar botwm Windows gyda'r botwm X fel hwn, ac mae hwn yn codi y dewis-lein ar gyfer yr adweinydd sydd y dewis-lein arbennig. Mae angen i ni i defnyddio y botwmau Windows gyda'r X fel hwn, ac mae hwn yn agor y dewis-lein arbennig ar gyfer yr adweinydd fel hwn. Dyma'r dewis-lein arbennig, ac wedyn os ydyn oddi wrth y dewis-lein hon yn dewis yr terfynell fel yr adweinydd, sef yr un fan yma. Felly, mae hwn yn agor y terfynell ar gyfer yr adweinydd. Ac wedyn, nawr, os ydyn ni unwaith eto rhedeg yr ddau gorchymyn fel o'r blaen, yn gyntaf i newid i'r bygell Intel fel hwn, i copio ac wedyn i glidio mewn fel hwn, neu yn hytrach i cynnwys llinell i mewn yn dwbl dyfnod fel hwn. A dyna ni. A wedyn i rhedeg yr ail gorchymyn fel hwn. Felly, fan yma, mae gyda ni y neges gwallt yn dweud cydnabyddir yr gorchymyn MK-Link oherwydd meddwl rydyn defnyddio yr PowerShell neu y pregyn pŵer. Felly nawr os yn clicio ar yr saeth i lawr ar y pregyn pŵer ac wedyn dewis yr command prompt fel hwn, os nawr yn enghraifft rhedeg ac armyn MK-Link gyda'r namin help. Felly mae hwn yn cartau a rydyn gallu rhedeg MK-Link i mewn yn yr cymrech gorchymyn yn ytrach nac pregyn pŵer. Felly nawr unwaith eto os ydyn yn glidio mewn ar un gorchymyn fod o blaen neu yr un gorchmynion fod o blaen fel hwn. Ac wedyn yr ail fel hwn. Ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly nawr rydyn wedi cwblhau y gweithrediad hwn yn llwyddiannus.
Wedyn nawr fan yma, rydym wedi cwblhau y pumed driver, yr un fan yma i rhedeg crymyn make link neu MK link. Felly, wedyn, os rydym edrych i mewn yn y bregell Intel, felly dyma beth oedd yr MK link neu make link yn gwneud. Maen nhw wedi creu yr pregell rhyddiol fan yma gyda'r enw OpenVINO Notebooks 2024 ac mae'r pregell go iawn OpenVINO Notebooks 2024.6.0 yn dal fan yma yn yr un lle. Felly rydym gallu symud ymlaen i'r traedfad nesaf. Felly nawr fan yma, maen nhw'n dweud llongyfarchiadau, da chi wedi gorffen yr mewnsefydliad ac efo'r rhywrai o'r achosion, fe allwch chi yn dal yn eisiau i mewnsefydlu am beth mwy o gydrannau. Felly mae angen i gwirio y disgrifiadau yn isod. Felly dyma'r gyswllt ar gyfer y rhestr o'r gosodiadau ychwanegol. Felly os ydyn yn edrych ar y dudalen hon fan yma. Felly, ynglyn â'r gosodiadau ychwanegol, felly mae'r rhain yn berthnasol i'r gyrwyr ar gyfer GPU, gyrwyr ar gyfer NPM, ac wedyn dibyniadau ar gyfer OpenVINO Gen AI, ac wedyn llyfrgell ar gyfer Open Computer Vision, neu'r gwledygaeth cyfrifiadur agored. Felly ynglyn â'r gyrwyr ar gyfer NPU, rydym wedi gwybod nad ydy'r cartyn NPU yn bodoli i mewn yn y cyfrifiadur hwn, felly mae'r hwn nid yn berthnasol, ac wedyn ynglyn â'r dibyniadau ar gyfer yr OpenVINO Gen AI. Nid ydyn nhw wedi mewnsefydlu blas neu amrywaith o'r OpenVINO hwn, felly mae'r hwn hefyd nid yn berthnasol, ac wedyn ynglyn â'r llyfrgell ar gyfer yr Open Computer Vision, felly nid ydym ni wedi mewnsefydlu hwn, felly mae'r hwn yn y cyfamser yn amberthnasol hefyd. Felly yr un sydd yn berthnasol yw yr un fan yma, sef yr un sydd yn berthnasol i'r gyrwyr GPU. Felly, ynglyn â'r gosodiadau ychwanegol ar gyfer y gyrwyr GPU, fan hyn dweud fan yma, os ydych chi'n eisiau i rhedeg yr inference ar yr GPU, mae'n angen i wneud yn sicr mae'r gyrwyr GPU wedi ei mewnsefydlu yn briodol. Felly, beth ydy'r ystyr o'r brawddeg hwn? Beth ydy'r inference? Felly, mae'r inference yn y Gymraeg enwithiad. Enwithiad sef i gwneud neu i alltynnu neu i deall neu i ganfod rhyw fath o patrwm i mewn yn yr sildrych neu'r digwyddiad yn yr achos hwn i mewn yn yr GPU. Felly os ydyn yn gallu alltynnu rhyw fath o'r data oddi wrth yr cyfriweithio, felly mae'r hwn fath o'r hyfforddiannau neu ymhyfforddiannau o'r deallus celfyddydol. Felly, rydyn yn gallu hyfforddiannu yr deallus celfyddydol trwy'r model i'w hyfforddiannu, neu rydyn yn gallu pan rydyn yn rhedeg gymwysiad i mewn yn rhyw fath o sefyllfa'r yn y cynhyrchiad, neu i mewn yn y amgylchiad neu yn y amgylchiad byw, felly rydyn yn gallu hefyd yn y cyfamser yn alltynnu neu yn enwitho yr rheolau neu'r dealltwriaeth oddi wrth yr groddydiad. Felly dyma'r ystyr o'r inference ar yr GPU. Felly mae'r hwn yn dweud os ydyn ni'n eisiau i gwneud y fath o'r hyfforddiannu o'r deallus cyfrifiadol pan ydyn yn rhedeg i mewn yn rhyw fath o'r achos neu data sydd yn fyw neu yn gyrchariad, felly ydyn gallu gwneud hyn hefyd,
Ond ar gyfer hwn, mae'n angen rhaid i ni i gwneud yn sicr mae'r gyrwyr wedi ei mesafydlwyd yn briodol. Felly ar gyfer hwn, yn gallu unwaith eto clicio ar y cyswllt fan yma ar gyfer ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn â'r gosodiadau o'r gyrwyr ar gyfer yr ECPU. Felly, oherwydd ydyn yn rhedeg ar Windows, felly ydyn yn gallu dilyn yr troedfedd fan yma i wirio ydy'r gwrwr wedi ei mesafryd yn briodol. Felly, cyntaf, mae angen i ni i mewnbynnu geiriau Device Manager i mewn yn y Search Windows field, i mewn yn y maes ar gyfer y Search Windows, ac wedyn i pwyso ar y dodiad, ac wedyn ydyn yn gallu gweld mae'r rheilwr ar gyfer yr ermygedau yn arddangos. Ac wedyn mae angen i ni i clicio ar yr saeth i lawr i arddangos yr cyfeddaswyr ar gyfer yr arddangosfeydd. Felly, fel hwn. Ac wedyn mae'n angen rhaid i ni i de-clicio ar yr cyfeddaswr fel hwn. Ac wedyn i dewis yr priodoliadau neu'r gosodiadau fel hwn. Ac wedyn mae'n angen rhaid i ni i clicio ar y tab ar gyfer y gyrwyr fel hwn. Ac wedyn mae'n angen rhaid i ni wedyn i edrych ar y dillangad o'r gyrwyr. Felly i mewn yn y llun fan yma, mae'n dweud mae'n 31.dim.1.211, ond ar fy cyfrifiadur, mae'n ar y dillangad o 26.20.1.659. Felly, dwi'n meddwl ynglyn ar gwahaniaeth rhwng rhifau o dillangad i mewn yn llun ar ochr dde ac hefyd i mewn yn blwch ar ochr chwith. Felly, os ydyn edrych ar rhif model ar gyfer yr cerdyn, felly ar ochr chwith mae gyda ni y rhif sydd yn 530 ac ar yr ochr dde mae'n 620. Felly mae'r rhain yn y dechreuad cardynau sydd yn gwahanol beth bynnag. Felly, ynglyn ar cardyn ar fy'r cyfrifiadur, dwi'n meddwl mae'r hwn gyda'r gyrwyr sydd wedi ei diweddaru beth bynnag. Felly, dwi'n mynd i amandal allan o'r hwn, ac wedyn i barhau gyda'r gweddill o'r gorchwilion ar gyfer yr mensefydliad. Felly, ynglyn ar ffoddiannau neu cyfarwyddiadau ar gyfer i wirio yr mensefydliad o'r gyrwyr. Felly, wrth y testyn fan yma, mae'n man ystyru os ydyn gallu gweld y rhif dillangad ar gyfer gyrwyr. Mae'n hwn yn ystyru mae'r gyrwyr ar gyfer yr mediad wedi ei diweddaru beth bynnag. Wedyn, nawr yn ôl yn dudalen ar gyfer yr mensefydliad o'r OpenVINO amseredig ar Windows. Felly, rydyn wedi cartau neu gwirio ynglyn ar gosodiadau ychwanegol. Felly, mae'n edrych mae popeth wedi ei diweddaru yn iawn. Ac felly nawr, ar gyfer yr ail-droedfa, mae angen rhaid i ni i gosodiadu yr amgylchiad. Felly, rydyn yn rhedeg drwy defnyddio yr cymell gorchymyn i mewn yn Windows. Felly, mae'n dweud fan yma, mae angen i ni i rhedeg hwn pob tro ydyn yn rhedeg yr cymwysiadau ar gyfer OpenVINO. Ac hefyd, fan yma mae'n dweud mae'n anrhaid i rhedeg gorchymyn hwn pob tro ydyn yn agor yr ffenestr ar gyfer y cymell gorchymyn fan yma. Felly, ar gyfer hwn, mae'n angen ni dim ond i rhedeg yr un gorchymyn fan yma. Felly, dwi'n mynd i clicio ar yr eicon fan yma i'w copio mewn yn y doced bwrdd. Ac wedyn, yn ôl i mewn yn y terfynach cymell gorchymyn ar gyfer Windows, dwi'n mynd i dychwelyd i derfynach gyffredinol fel o'r blaen, ac wedyn dwi'n mynd i morleio i mewn yn y terfynach ar gyfer OpenVINO 2024, ac mae'r
cyswllt rhithiol yn gweithio fan yma. Ac wedyn, dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn di'r setup vars.bat fan yma i wirio mae'r ffal hwn yn bodoli fel hwn ac mae e. Ac wedyn dwi'n mynd i lidio mewn yr gorchymyn yn uchod ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad ar ôl sicrhau mae'r gyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngrwyd ac mae e. Felly dwi'n mynd nawr i pwyso ar botwm dodiad fel hwn. Ac wedyn, ar ôl rhedeg y gorchymyn hwn, mae'n dweud mae'r amgylchad ar gyfer OpenVINO wedi ei gychwyneddwyd. Felly, nawr ymddangos mae'r OpenVINO wedi ei mensefydlwyd yn llwydiannus i mewn yn yr cyfrifiadur hwn. Felly, ynglyn ar y troedfa nesaf, beth sy'n nesaf, mae'n dweud felly, fan yma, dwi'n meddwl, dwi'n mynd i dilyn yr troedfa nesaf i mewn yn dudalen hon, sef i ymrofi yr enghraifft ar gyfer dechreuad gyflym ar gyfer Python i amcanfrifo dyfnder i mewn yn y olygfa drwy defnyddio yr OpenVINO model ar gyfer yr mono depth neu dyfnder unawd i mewn yn notebook Jupyter neu'r nodyn llyfr Jupyter i mewn yn yr porwyr gwefan. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n gallu clicio ar cyswllt fan yma ac wedyn i dilyn hyfforddiannau neu cyfarwyddiadau i'w mensefydlu fan yma. Felly ar y dudalen fan yma, ar gyfer yr amcangyfrifo o'r unawd dyfnder gyda'r OpenVINO. Felly, ar gyfer mensefydliad fan yma, mae'n argymell i rhedeg yr nodyn llyfr i mewn yn yr amgylchiad rhithiol ac mae angen i'r gwennydd Jupyter i dechrau ar gyfer manylion os gwelwch yn dda, gyferio i'r canllaw ar gyfer mensefydliad. Felly nawr, os dwi'n clicio ar y cyswllt fan yma i agor tudalen arall, felly dyma'r canllaw ar gyfer y mensefydliad ar gyfer yr nodyn llyfr ar gyfer Jupyter. Felly dwi'n meddwl mae'r hon yr troedfa nesaf i dilyn yr cyfarwyddiadau fan yma ar y dudalen hon. Felly, os ydyn yn torchi i lawr, ynglyn ar yr erfyniadau gefndrefn, felly dwi'n sylwi nad ydy'r Windows 11 yn arddangos yn y rhestr yma. Felly, mae'n angen i mi i groesi fy mysedd ar gyfer hwn i obeithio fe fydd hwn yn rhedeg i mewn yn yr Windows 11. Felly, os ydyn eisiau i mensefydlu yr nodyn llyfr Jupyter ar Windows, mae'n angen i ni i clicio ar y cyswllt fan yma. Ac wedyn, ar gyfer y gyntaf troedfa, mae'n angen i ni i mensefydlu Python ac hefyd Git. Mae'r rhain wedi ei mensefydlu i mewn yn yr cyfrifiadur hwn. Felly, ynglyn ar Python, mae'n angen i ni i defnyddio llangat sydd yn 3.9 neu 3.10 neu 3.11. Ac hefyd ynglyn ar y Git, mae'n angen i ni i mensefydlu hwn hefyd. Felly nawr, os ydyn dychwelyd i'r gorchymyn ar Windows, felly fan yma, os ydyn rhedeg yr gorchymyn Python, namin version neu dilllangiad, mae'r hwn yn 3.10.6, felly mae'r hwn yn iawn. Ac wedyn, os ydyn yn rhedeg y pip, mae'r hwn
yn iawn hefyd oherwydd mae hwn oddi wrth y pecyn neu dillangad o'r Python 3.10 a wedyn ynglyn â'r Git. Mae'r hwn wedi ei mewnsefydlu hefyd ar y cyfrifiadur hwn. Felly fan yma, os nad ydy'r rhain sef Python neu Git wedi ei mewnsefydlu ar eich cyfrifiadur, felly dyma'r cysylltiau ar gyfer mewnsefydliad o'r rhain gyda'r ddilliangad sydd yn gywir. A wedyn, ar gyfer traethfa nesaf, maen nhw'n argymell yr mewnsefydliad glân o'r gyrrwr ar gyfer y CPU. A wedyn, ar gyfer defnyddiwr o'r cyfrifiaduron ar gyfer yr diallus cyfnodol, maen nhw'n hefyd yn argymell i mewnsefydlu gyrrwr diwethaf ar gyfer y NPU. Felly, fel gwybellwyd o'r blaen, nid ydy'r NPU wedi ei mewnsefydlu ar y cyfrifiadur hwn, a wedyn ynglyn â'r gyrrwr ar gyfer yr CPU. Felly, dwi'n mynd i agor tudalen fan yma, ac wedyn, dwi'n mynd i edrych ar gyfer yr manylion sydd yn bersonol i'm cyfrifiadur i agaffa fi fy hunain. Mae'r cyfrifiadur hwn yn rhedeg yr Intel HD 530 ar gyfer y GPU ac hefyd yr Intel i5 6500 ar gyfer yr GPU. Ac os ydyn nhw'n edrych i mewn yn yr rhestrau fan yma, felly nid ydy'r gyrrwyr ar gyfer y rhain ar gael ar dudalen hon. Felly dwi'n mynd i anwybyddu yr dudalen fan yma. Ac wedyn dwi'n mynd i symud ymlaen i'r traethfa nesaf, sef mae'n rhaid i mewnsefydlu yr dosbarthadwy neu y tebygelloedd dosbarthadwy ar gyfer eich achwaneg. Felly dwi'n mynd i glicio ar y cyswllt fan yma i'w llawrytho fel hwn, ac hefyd yr un peth ar gyfer deuolyn FFmpeg fan yma hefyd. Dwi'n mynd i clicio ar cyswllt i'w agor i mewn yn y tab newydd. Ac wedyn dwi'n mynd i torci lawr ac wedyn i clicio ar yr eicon ar gyfer Windows fan yma. Felly mae gyda ni yr nall oddi wrth gan .dev ac hefyd y llall oddi wrth BTBN. Felly ynglyn ar y ddau fan yma. Felly dwi'n sylwi oddi wrth gan .dev. Mae'r hwn wedi ei gweithgarwyd gyda'r saith Z. Trwy defnyddio bodd o'r saith Z, ond os ydyn edrych ar un oddi wrth y BTBN, mae'r rhain ar gael i mewn yn yr ffeil zip fan yma. Felly, ar gyfer y rheswm hwn, dwi'n mynd i llawrytho oddi wrth yr BTBN fan yma. Felly, dwi'n mynd i dewis yr un sydd yr meistr diwethaf, sydd i mewn yn yr ffeil zip, yr hwn fan yma. Felly, fan yma mae gyda ni yr FFmpeg master latest Win64 GPL.zip ac hefyd yr un arall, ond mae'r hwn gyda'r LGPL shared zip. Felly, beth ydy'r gwahaniaeth rhwng y rhain ac hefyd mae'r un arall gyda'r FFmpeg master latest Win64 LGPL.zip. Felly, dwi'n sylwi gyda'r GPL, mae'r hwn mwyaf gyda'r maint o'r 139 o megabitau. Gyda'r LGPL.zip, mae'r hwn yn ychydig yn llai gyda'r maint o 119 o megabitau. Felly mae'r llythrennau GPL yn controli y geiriau Saesnig gynnw General Public License neu yr llyfrgell
gyhoeddus cyffredinol GNU, ac mae'r LXPL yn controli y geiriau Saesnig lesser GNU General Public License neu y trydded gyhoeddus cyffredinol GNU llai, ac mae'r XPL yn cynnwys mwy o'r pecynnau neu cymwysiadau nac yr LXPL oherwydd mae'r XPL yn cynnwys rhanbarthau sydd yn percynogedig, ond mae'r LXPL yn cynnwys pecynnau sydd yn anpercynogedig. Felly dyma'r rheswm pam mae'r XPL yn fwy nac yr LXPL. Felly dwi'n mynd i llawrytho yr un sydd yn XPL fel hwn, a dyna ni. Felly nawr, tra bod rydyn yn achos ar gyfer yr FFmpeg XPL i lawrytho, rydyn yn gallu rhedeg yr dosbarthadwy diffygelloedd ar gyfer yr acwneg neu yr gweledol acwneg oddi wrth Microsoft. Felly dwi'n mynd i clicio ar yr ffeil fan yma i rhedeg fel hwn, ac wedyn i gwahanreddu yr ffeil hwn, dwi'n mynd i alenwi y ffeil hwn i dweud mae'r hwn oddi wrth yr ddilliangiad 2015 i 2022 fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i clicio i wirio, dwi'n cytuno gyda'r amodau, ac wedyn i clicio ar y botwm i'w mewnsefydlu. A dyna ni. Ac wedyn nawr, ynglyn ar yr ffeil llofruddiad arall, yr un ar gyfer yr FFmpeg fan yma, felly mae'r llofruddiad wedi cwblhau. Felly nawr, os rydyn clicio arno fe fel hwn, ac unwaith eto fel hwn, rydyn gallu unwaith eto copio ac wedyn gleidio yn gweithio'r mewn yn y pellach, oddi wrth enghraifft yr gredyn, gyrrwr ec. Os rydyn edrych ar y dudalen ar gyfer y mewnsefydliad o'r nodyn llyfrau ar gyfer Jupiter, felly mae'n dangos yr pellach fan yma gyda'r cyferf fan yma. Felly dwi'n mynd i dilyn yr llwybr o'r pellach fel hwn, sef ec a wedyn FFmpeg a wedyn bin. Felly dwi'n mynd i dachwelyd i'r rhoeswr Windows neu Windows Explorer. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso y botymau Ctrl A neu y rheoli A i dewis bob beth, ac wedyn declicio ac wedyn i dewis i copio neu deplygio. Ac wedyn fan yma dwi'n mynd i gleidio mewn drwy declicio ac wedyn i dewis i gleidio fel hwn. A dyna ni. Nawr, mae'n angenrhaid i ni i mewnasod yr llwybr hwn i mewn yn yr amgylchiad amwolyn ar Windows gyda'r enw path neu llwybr. Ar gyfer hwn, dwi'n wedi pwyso ar y botwm Windows, ac wedyn i mewn yn y blwch ar gyfer cychwyn, dwi'n wedi mewnbynnu y geiriau Control Panel, ac wedyn mae'r Control Panel hwn neu'r rheoli panel hwn yn arddangos. Felly fan yma, mae'n angenrhaid i ni i dewis system neu cefn-drefn fel hwn. Ac wedyn mae'n angenrhaid i ni i dewis gosodiadau cefn-drefn rhagorol fel hwn. Ac wedyn mae'r hwn yn arddangos. Wedyn mae'n angenrhaid i ni i dewis yr anwolion amgylchedig fel hwn. Ac wedyn fan yma mae'n angenrhaid i ni i dewis yr path fan yma, ac wedyn i dewis i adolygu, ac wedyn mae'n angenrhaid i ni i ychwanegu yr llwybr ar gyfer yr FFmpeg i mewn fan yma, sef ec lan wahanol, ac wedyn FFmpeg fel hwn, ac wedyn o-slais, ac wedyn yr bin fel hwn. Felly, ac wedyn i clicio ar yr botwm ar gyfer iawn fel hwn. Felly, mae'r hwn ar gyfer y defnyddiwr.
Yn yr un ffordd, mae rhaid i ni i gwneud yr un peth ar gyfer yr amwolion cefn-drefn fan yma, ac wedyn i clicio ar yn isod ar i adolygu fel hwn, ac wedyn i dewis newydd, ac wedyn i gludo mewn yr un rhywbeth, ac wedyn i clicio ar yr iawn fan yma, ac wedyn unwaith eto os yr naw yn cadarnhau, mae'n wedi ei achub, ac wedyn i clicio ar y botwm ar gyfer iawn fan yma i cael. A dyna ni. Wedyn yn y troedfa nesaf, sef y troedfa pedwar, yr yn gallu dechrau i mynd sefydlu yr nodyn llyfrau ar gyfer yr OpenVINO fan yma. Felly, mae'n dweud os yma'r OpenVINO wedi ei mynd sefydlwyd yn hollbydol, os gwelwch da, peidiwch ac rhedeg unrhyw o'r gorchmynon hyn i mewn yn y dyfrlell lle mae'r setup files.bat wedi ei tarthwyd, sef mae angen i ni i rhedeg gorchmynion hyn i mewn yn y dyfrlell lle mae'r nad ydy'r setup files.bat wedi ei gymwysio, wedi ei rhedeg. Felly, fan yma mae gyda ni terfynell newydd ar gyfer yr cymell gorchymyn Windows. Felly, yn gyntaf, union yn y pumed troedfa, mae'n rhaid i ni i greu yr amgylchiad rhithiol ar gyfer yr OpenVINO union yn Python. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i creu taflun ar gyfer taflunau Python i gyd trwy'r rhedeg y gorchymyn, Makedir neu MKdir, ac wedyn dwi'n mynd i galw hwn pyproj fel hwn, ac wedyn i'w marchlwysio arno fe fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn hwn, sef Python, na'n mvenv OpenVINO env fel hwn. Ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. A dyna ni. Nawr mae'n rhaid i ni i gweithredu yr amgylchiad trwy rhedeg y gorchymyn hwn. Ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. A dyna ni. Nawr, mae'n rhaid i ni i clonio neu i elwedd egino yr taflun o'r GitHub. Unwaith eto, rydyn yn gallu copio neu deiblogio yr gorchymyn fel hwn. Ac wedyn i gludo mewn fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad ar ôl gwneud yn sicr mae'r cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngrwyd fel hwn. Ar ôl o 85 munud, rydyn wedi gorffen yn clonio neu yn elwaith egino yr taflun gyda'r enw OpenVINO Notebooks neu nodyn llyfrau fan yma. Wedyn, i symud ymlaen i'r troedfa nesaf, mae angen i ni i waflio i mewn yn y bygell trwy'r mewnbynnu y gorchymyn XD, ac wedyn OpenVINO Notebooks fel hwn. Ac wedyn, mae angen i ni i mesafydlu y pecynnau. Felly yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn fan yma. Fel hwn. Yr un fod fel o blaen, mae angen rhaid i gopio neu deiblogio y gorchymyn fel hwn. Ac wedyn i gludo mewn fan yma. Felly, ar y pwynt hwn, mae'n dweud yn gyntaf mae angen i uwchraddio y pip i'r dillangad ddiweddaf. Felly dyma beth sy'n digwydd fan yma gyda'r diwylliad na'n upgrade neu i uwchraddio y pip fan yma rydyn yn uwchraddio y meddalwedd pip hunain. Ac wedyn hefyd rydyn yn sefydlu dyfynodau eraill fel wheel ac hefyd y setup tools. Felly dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn hwn
trwy bwysio ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni, mae ni'n wedi gorffen ar ôl odeiti 1 neu 2 funud. Wedyn mae'n rhaid i ni i redeg yr gorchymyn fel yma, pip install namin r requirements. Felly, rydyn ni'n gallu unwaith eto yr un fodd, copio gorchymyn. Felly, anglyn ar yr ffel requirements ydy ffel yn bodoli i mewn yn y bygell cyfredol. Cawn ni'n gweld os yr un redeg gorchymyn i dir ac wedyn sernig.txt. Felly dyma'r ffel fan yma. Felly nawr yr yn gallu gleido i mewn yr gorchymyn. Pip install namin r requirements.txt a wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Ac wedyn, ar ôl y deiti 2 neu 3 munud, mae'r mesafydliad o'r becynau wedi gorffen ar gyfer yr erfyniadau i mewn yn y ffel requirements.txt. Felly, wedyn, yn isod anglyn ar gorffennon hyn, dwi'n meddwl mae'n rhain yn perthnasi os ydyn yn canfod rhywbeth o gwach gyda'r cysylltiad ar yr hugging phase. Felly, os mae'r hwn yn digwydd pan ydyn yn rhedeg yr nodyn llyfrau Jupiter ydyn gallu trio neu ydyn gallu ymrofi y gorchmyn hyn, ond i symud ymlaen nawr ydyn gallu rhedeg y gorchmyn hwn i gychwyn yr nodyn llyfr Jupiter. Felly, ar gyfer hwn, os ydyn yn edrych i mewn yn yr begellau ar gyfer yr ffeiliau wedi ei mensefydlwyd, enghraifft os ydyn edrych i mewn yn yr OpenVINO Notebooks. Ac wedyn, os ydyn edrych i mewn yn gorchymyn fan yma, sef Jupyter Lab Notebooks, PyTorch to OpenVINO, PyTorch to OpenVINO.epnb. Felly, dan yr bygell o'r bygell ar gyfer y daflinau Python, sef pyproj fan yma, mae gyda ni bygell o'r OpenVINO Notebooks, ac wedyn dan y fe, os dilyn y rhibber fan yma, mae gyda ni notebooks, hwn fan yma, ac wedyn PyTorch to OpenVINO, sydd yr hon fan yma, ac wedyn PyTorch to OpenVINO.epnb, sef y ffel fan yma. Felly, yr yn gallu unwaith eto copio neu deblygio y gorchymyn fel hwn. Ac wedyn leidio mewn yn y defnydd fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Ac mae'r dudalen hon yn agor fel tab newydd un yn poriwr yn hunan symudol. Ac wedyn, dyma'r tutorial ar gyfer yr transgrifiad neu transgryddiad o'r model PyTorch i'r OpenVINO. Felly nawr, ymddengys, mae'r nodyn llyfr ar gyfer Jupiter ar gyfer OpenVINO wedi ei mensefydlwyd yn llwyddiannus. Felly, anglyn ar defnyddiad o'r nodyn llyfrau hwn, rydyn yn gallu parhau i mewn yn yr fideo nesaf. Oherwydd yn meddwl, mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol. Peidiwch ac anfio i tanysgrifio ac i hoffi ac i cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.